Hello guys, narok na ni YouTube channel lo lam sogo. Guys, ang tini video ke has namai tei pheha norong ni bagai. Tani hanulai tabok to Christmas ni joraba. Norong ni bagai ang video kaisa namai tei phe mani. Seng Carol Khai palai mani pore mai chalai mani video kisa norong ni bai sanam ha. Naidi red tama na je ha ang video khai te mani. Ana tama jani hanlang narani blog na jodi sajao hanlai comment khai ba sadi te like berti subscribe khai di guys naidi yang ter jot mai salai to mai khan birat thoga foba ahini sai to ana naidi yang botek tong yang bo nadi mela morok lani boboi pasai rok titi rok tong nadi mah sini pasai mela bakagam rok se morok jotto